Ndai bat kalang mi bai, Karai Kasang na asak hkrung ai mungga hpe karan kachyan lu na re majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang mungga hte n sa shi yang shawng nnan, chyeju dum ai lam shawng tsun yu ai. Dai gaw anhte KBC USA ginwang na manga lang ngu na, Ramma ginlum hpawng kaba hpe anhte June 30 kaw na July 2 ya shani du hkra anhte Michigan kaw grai awng dang ai hte galaw la lu sai. Ya na zawn anhte galaw la lu ai lam gaw, anhte ndai htaw wa htaw sa kaw mung, anhte hpe lit la ya ai Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung kaw na, la magam jap, i, hpaw awn ai nga salang du rai la nan hte shanglawm ap nawng ai kawa ni yawng hpe mung, ginwang a malai ningbaw langai hku na chyeju dum ai lam tsun yu hku re ngu, ngu na anhte ramma ni hpe anhte masum na mali ya tup, i, lusha, sa jaw sha ai hku na mung, sa du kachyawng dut jaw ai hku na mung, shakut shaja ya nga ai kanu ni hte nawku hpung masha ni yawng hpe mung, ginwang ningbaw langai hku na grai chyeju dum ai lam tsun yu ai hku re ngu, anhte buga hpung ni mung alu lu ging lu ang ai daram gaw lu sa na re ngu kam ai. Anhte grai tsan ai kaw na i na i hkum masum ram mawdaka jawn rai na shani shagu, shani shagu, i anhte ginlen ai ngu gaw n loi nga i, tsawra myit majing re ngu na, dai hku chye na ai hku re ngu, grai chyeju kaba sai. Anhte dai ni mungga hta Buhkawm laika daw kaba 35, 36, i, Buhkawm laika na hpang jahtum na rai sai hku re ngu, ga baw hpe gaw anhte shingbi shara ngu na jaw da ai. Anhte Buhkawm laika, anhte nawku hpung masha ni, Buhkawm laika kaw mahta re na mungga anhte madat mat wa ai, kanoi lani mi jan rai sai i, ndai bat gaw Buhkawm laika na hpang jahtum rai sai ga re. Ya mungga de n sa shi yang, ndai Buhkawm laika gaw hpa re ngu hpe kadun ai hku na shawng shadum yu ai. Ya Buhkawm laika kaw tsun ai lam ni mahkra gaw, Karai Kasang htaw lai wa sai shaning 40 ning jan hta kalang tsun ai lam ni hpe bai shadum ai lam re hte maren, Israel myu sha ni Karai Kasang jaw ai Hkanan mung de n shang shi yang, tsun ai ga re ngu hpe anhte shawng nnan chye na da ra. Tsun yu ga gaw, lani mi Israel myu sha ni, nanhte Hkanan mung de shang ai shaloi, amyu kaba tai na matu, ngang grin ai amyu, rawt jat galu kaba ai, dan dawng ai amyu tai na matu gaw, ya ngai tsun da ai ga ni mahkra hpe hkan sa hkan nang ai rai yang, dai akyu hte nanhte hpring na re, ngu ai lam ni re. Ya anhte daw kaba 35 hpe yu ai shaloi gaw, Lewi amyu sha ni hpe Karai Kasang mare masat ya ai lam ni re. Hpa majaw Lewi amyu ni hpe Karai Kasang gaw mare ndai muklung ni masat ya ai rai. Anhte yawng chye ai hte maren, Lewi amyu ni hpe lamu ga n jaw ai, Karai Kasang mare masat ya ai da. Masat ya ai mare yawng 48 re da, anhte n hti sai i, ginchyum hku na ngai tsun dan ai. 48 re da, dai kaw nna mare kru, kahtawng kru gaw, shingbi shara shatai na matu Karai Kasang san da ya ai da. Israel myu sha ndai Lewi amyu ni a ndai mare ni mahkra hpe mung, Israel myu sha lakung 12 nga ai kaw na, ndai lakung 12 shanhte nga ai shara shagu hta Karai Kasang shabra da ai da. Tsun yu ga gaw, Lewi, Israel myu sha ni lakung 12 lapran mahkra ntsa hta Lewi mare ni nga ai ngu ai lachyum rai nga ai. Chyum mungga hku na n re sha, anhte ndai shinggan laika ni hpe hti yang, ndai Lewi mare langai hte langai gaw mai 10 ram sha san ai da. Yawng grup grup nga ai ga. Kaga Israel myu sha ni hte ndai Karai Kasang a amu gun ai Lewi myu sha ni galoi mung ni nawn ai hku na, kanawn mazum lu na matu, shara jahkrat ai lam rai nga ai. Mare 48 san da ya ai, nga rai majaw, Karai Kasang law law wa jaw ai i, ngu ai shaloi, Chyum mungga kaw yu ai shaloi, masha law nna lamu ga law law lu ai Israel lakung ni gaw, i, ndai mare tina lamu ga hpe Lewi masha ni a matu garan ya, garan jaw ra ai da. Ndai Lewi amyu ni madu ai mare mahkra pawng yang she, Israel amyu lakung 12 madu ai hta na 0.1% sha nga ai da. kachyi sha re ngu hpe chye na shangun yu ga ra nga. Ya mi yat tsun sai, mare 48 hpe Israel myu sha lakung 12 lapran de, Karai Kasang ya na zawn hpa majaw shabra nna shara jahkrat ai rai, ga san nga na re. Anhte Npawt Nhpang laika, daw kaba htaw 34, Matut Manoi Hti htaw 49 du hkra anhte hti mat wa yang, dai lam hpe anhte mu lu ai. Hpa majaw Karai Kasang shabra ai rai. Nkau mi malap sa na re, nkau mi naw i dum na re. Ya na zawn e shabra ai lam gaw da, kawa Yaku a dagam ai ga a majaw re. Kawa Yaku gaw hpa majaw Lewi amyu ntsa dagam ai rai. I, anhte Npawt Nhpang laika daw kaba 34 kaw lawm ai. Israel amyu lakung shan nau ni marai 12 nga ai kaw na, num kasha langai lawm ai i, Dina ngu ai nkau mi matsing na re. Ndai num kasha hpe taw Shekham ngu ai mare kaw na, Shekham ngu ai wa kasha rai rip ai, n-gawn n-sawn galaw na rai ai ga rai nga. Dai hpe kahpu yen rai nga ai Simun hte Lewi gaw grai maroi nni pawt nna, ndai Shekham amyu sha ni mahkra ngu na daram, la kasha ni hpe gaw yawng atawng sat kau, rai ni hpe mung yawng zingla, mare ni hpe mung yawng shaten kau, galaw ra ai hta jan hkra, lai lai jan jan re na matai htang ai hpe Chyum laika gaw mu. Dai lam hpe kawa rai nga ai Yaku gaw mu nna, gara hku tsun ai i nga yang, e, nan nau ni marai 12 kaw na ya ndai matai htang ai Simun hte Lewi gaw da, shan lakawng jum ai nhtu gaw da, n hkru ai, n shawp ai, n hkru ai, n shawp ai. E, kanau Dina hpe masha ni rai ya ai majaw, pawt gaw pawt na re. Rai timung, dai lahkawng galaw ai ladat hpe yu yang da, shan lahkawng masin pawt ai lam gaw nau ja nga ai da. Grai mazut ai lam hpe lang ai re majaw, ndai yan nau gaw ngai dagam ai hkrum na re da. Chyum laika gaw hpa tsun ai nga, Yuda nta na da, Yuda amyu 12 nga ai kaw na shan hpe garan kau na re. Dai hte maren, ya Lewi amyu ni hpe Karai Kasang gaw shara mi kaw sha machyawng, mi yat tsun ai hte maren law law, shara law law de shabra kau ai hpe mu lu. Rai timung, anhte yawng chye ai hte maren Lewi ngu gaw, Mawshe htaw bum ntsa kaw na yu nna, bum lagaw kaw, i shi Israel myu sha ni maru marang re nna, nat hpara jaw jau taw nga ai ahkying ten hta, Mawshe shaga, e, nye hpara de, nye hpang de lawm ai ni gaw, ngai kaw sa wa rit, nga shawng sa ai amyu kaw Lewi lawm ai re majaw, Lewi hpe Karai Kasang gaw kalang mi bai hkinjawng hku na masat ya ai, shagrau ya ai, ngu ai hpe mung, Chyum laika gaw mu lu. E, dai lam hpe yu yang, anhte hpa mu lu ai i? Ya Lewi amyu hpe Karai Kasang shabra kau hpe yu nna, dai ni anhte mazut ai ladat ngu gaw, gara masa kaw mi rai rai, gara uhpung uhpawng kaw mi rai rai, mazut ai ladat ngu gaw, bra wa lu ai, hka wa lu ai, ngu ai lam hpe shabyin nga ai, ngu hpe mu lu. Dai hte maren sha re, Lewi amyu ni hta mazut ai ni rai nga ai, rai timung, shawng nnan Karai Kasang a ga hpe madat mara ai ni mung Lewi ni re ai majaw, madat mara ai lam mung Karai Kasang shagrau ai a marang e, shanhte hkinjawng ngu ai chyeju hpe mung lu la nga ai i. Dai ni shani shagu na anhte asak hkrung ai lam hta mung, kalang kalang anhte masha myit hku na gaw, grai kraw kata kaw gaw i she sat kau yu na daram rawng ai ni nga na re. Rai timung, anhte lailen hta grai si mani ai hku asak hkrung ra ai, mazut ai ngu gaw masha shagu chye mazut ai rai nga i. Mazut ai gaw da kaja ai hpe n shabyin ai. Karai Kasang a ga hpe madat mara ai ngu gaw, Karai Kasang a chyeju shakawn shagrau ai lam hpe hkam la lu ai. Lewi ni a mabyin, ndai mare 48 nga ai kaw na da, mare kru hpe gaw da, Chyum laika gaw, shingbi shara shatai, na hku ya myu, ngu na shatai da i. Hpa majaw ndai Lewi mare law law kaw na ndai mare kru hpe shingbi shara shatai ai, ngu sai lam lahkawng nga ai da. Ndai lam lahkawng gaw nambat langai gaw hpa re i nga, rap ra ai tara jawawt ai hpe hkam la lu na matu re da. တရားမျှတစွာ စီရင်မှုကို ခံယူနိုင်ဖို့ ဖြစ်ပါတယ် da. Nambat langai, nambat lahkawng gaw, n jaw n ngang ai hku na matai htang ai lam n byin na matu rai nga ai. Nye tsun sai, shingbyi na mare ngu na masat da ai re majaw, ndai makau grup yin kaw nga nga ai Yuda amyu ni, shanhte hte rau nga ai chyasam ni, lama na masha sat hkrup ai rai yang, masha sat hkrup ai rai yang, lawan dai mare de hprawng shang nna, dai mare kaw shawng shingbyi na dai mare kaw tara je wat ja ai Lewi hkinjawng ni a tengman ai hku tara ndai je wat ai hpe hkam la lu na matu re. Dai ni anhte ndai masha sat ai hte, Myen hku gaw လူသေမှု နဲ့ လူသတ်မှု ngu n bung ai rai nga i. လူသတ်မှုတိုင်းကတော့ လူသေမှုဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့် လူသေမှုတိုင်းကတော့ လူသတ်မှုမဟုတ်ဘူး။ Dai lam hpe jasan nga. Kalang kalang anhte n dum shami masha asak hpe sa hkrau kau ai lam ni byin ai. Rai timung, yaw shada lam gaw hpa n nga ai. Dai zawn e byin wa mung, dai mare kata de mai shingbyi wa, mai gat shang wa. Shing rai tinang, dingsang sang re na masha sat hkrup ai rai timung, tara e hku na jeyang hkrum na matu dai mare kata de mai shang wa. Hprawng na masha shingbyi shara n nga yang gaw, ndai makau kaw na sat hkrum ai ni a matai htang ai hpe tinang kalang ta katut sha na rai nga. Dai zawn e n byin na matu, Karai Kasang gaw dai mare kru hpe shingbyi na matu masat ya ai da. Dai mare gaw shingbyi ngut ai hpang she, masha sat na du wa ai hpe gara hku ngu ai lam hpe tara agyi ni gaw dawdan ya ai da. Kaja na kaja masha sat ai ngu ai, ndai ပြစ်မှု chyu lu na rai yang, tawt lai ai rai yang gaw, gumhpraw de n mai wa ai, shi asak bai jaw ra. Anhte yawng chye, myi a matu myi, asak a matu asak, sai a matu asai, bai nawng ra ai. Chyum laika gaw Karai Kasang tsun nga, masha asak n mai sat ai, sat jang, na asak bai jaw ra. Masha sat ai teng ai rai yang, nang bai si ra. Lama na tinang gaw hpa n yaw shada ai, n dum shami re na masha asak hpe sa hkra kau ai rai yang gaw da, lawt na ahkang lu ai da, lawt na ahkang lu ai. Rai timung, dai mare gaw sa shingbyi sai re majaw, masha nga, mara nga yang mung, sat kau hkrum sai, mara n nga yang mung, ndai mare kaw na shinggan de bai pru yang gaw, htaw katut sha ai ni matai htang na hpe bai hkrum na, bai sat hkrum na rai nga. Dai majaw da, mara n nga rai yang, dai mare kaw mai nga ai. Chyum laika gaw gara hku tsun ai nga, gara ahkying aten du hkra mai nga ai i, nga yang, ndai mare kaw na hkinjawng wa da, asak hkrung ai aten du hkra, ndai shingbyi ai mare kaw mai nga ai da. Rai timung da, ndai hkinjawng wa si ai shani gaw, mayat hprawng shang wa na mara n nga ai wa, tinang a buga de bai mai wa ai. Chyum laika gaw dai tsun nga. Dai majaw ya ndai daw kaba 35 hpe ginchyum tsun ga nga yang, ndai masha sat nna, dingtaw mi rai rai, n dum shami mi rai rai, masha sat kau ai ni, rap ra ai hku na tara je wat hkrum na matu, Karai Kasang gaw ya na zawn e shingbyi ai mare ni hpe masat ai lam re, ngu hpe mu lu. Ya ndai lam hpe yu yu shaloi, anhte hpa dum ra i, nga yang, ya shingbyi ai shara de masha sat na hprawng shang wa ai ni hpe je wat ai ni gaw Lewi hkinjawng ni rai nga. Maga mi dai bai anhte myit yang, ndai Lewi ni nan mayat tsun sai Shehkem ngu ai, shi kanau hpe roi ai amyu ni hpe malala mazut ai hku na sat lai wa sai ni rai nga. Ya gaw, tsawra myit hte tengman ai hku na, dai zawn e tawt lai ai ni hpe kalang mi bai tara agyi hku na, woi awn na ahkang Karai Kasang shanhte hpe jaw ai, ngu na Chyum laika gaw mu lu. Lewi ni shanhte shut ai mara hpe shanhte dum ai. Ya ndai shut ai mara hpe Karai Kasang mara raw kau ya ai marang e ya kalang mi bai shut ai masha ni hprawng shang wa ai shaloi, tengman ai hku na, tsawra myit madun na matu, Karai Kasang gaw ahkang jaw ai. Dai hpe mu hti shaloi ngai gaw hpa dum ai i nga, kalang kalang anhte ya gaw n rai sai i, lai wa sai aten hta gaw anhte hpung magam gun ai ni ngu gaw, grai mazut ai, grai n hkru ai ni hpang she kanu kawa ni gaw, Chyum jawng shalun rai na hpung up ni tai ai rai nga, dai prat jaw n rai sai i, dai prat jaw grai ram ai, ning tawn ai, tsawm ai ni she chyum jawng du i, anhte prat hkran ai gaw malala lang n mai ni she chyum jawng du rai nga, hpung up byin ai rai nga. Rai timung, ngai myit yu gaw, aw, anhte zawn re, ndai n mai ni hpe Karai Kasang hpung up shatai ai ngu gaw, i, lani mi anhte hpung up byin na dai zawn re mazut ai, n kaja ai masha ni shang wa yang, i, dai masha ni gara hku hkam sha ai ngu hpe chye hkam sha na matu, Karai Kasang gaw tsam nga ai, i. Tinang nang mara raw hkrum ai hpe hkam la lu ai re majaw, i, masha hpe mara raw kau ya na matu mung, anhte jin jin rai ra ai, ngu ai hpe mu lu. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung hta shang lawm nga ai anhte a nawku hpung masha ni mung, Karai Kasang a mara raw hpe anhte hkam la lu ai, dai gaw n ngut ai. Anhte hkam la lu ai zawn, masha wa hpe mung anhte mara raw kau lu na shara tai ra ai. Ya, Karai Kasang masat ya ai shingbyi shara, ya tsun sai. Ndai mare kaw gade du hkra mai nga na rai, mara nga ai wa, mara nga ai chyawm gaw, shi mara de shi hkam na re, mara n nga ai wa, hkinjawng wa, asak hkrung ai du hkra lu nga ai, si ai hkinjawng wa si ai shani gaw free to go, i, wang lu wang lang lawt lu ai, ndai mare kaw na nang kam ai de bai mai pru ai hkang lu ai. Ya dai ni anhte a asak prat hta mung, anhte yawng a hkinjawng ni a hkinjawng kaba gaw Madu Yesu Hkristu rai nga. Madu Yesu si hkam ai a marang e, anhte gaw yubak mara kaw na lawt lu ai chyeju lu ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu gaw dai ni dai ahkying ten du hkra mung asak hkrung ai Madu re ai majaw, anhte langai hpra shani shagu na asak hkrung lam hta anhte hpa byin ai, shim lum ai chyeju hpe lu la ai. Shim lum ai chyeju hpe lu la. Ya Lewi, Karai Kasang a magam gun ai ni re, dai ni a ga hku tsun ga nga yang, Karai Kasang a kabu gara shiga hpe htawn tsun ai ni rai nga, htawn tsun ai ni re. Ya Lewi ni hpe Karai Kasang masha law law, Yuda masha law law a lapran de shabra ai, ngu hpe yu ai shaloi mung, Lewi ni nga ai shara de, kabu gara shiga tsun ai shara de, masha law law hpe Karai Kasang sa na malai. Masha law law a lapran hte kabu gara shiga htawn tsun ai masha ni hpe Karai Kasang sa ya nga ai, ngu hpe mung Chyum laika hku na anhte chye na mai. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung ngu gaw i, ya dai ni anhte sasana galaw ai ngu shaloi, nawku htingnu de i, masha hpe shaga bang ai hta, grau na tinang kabu gara shiga hpe nawku jawng shinggan de grau na shabra lu hkra, Karai Kasang gaw ra sharawng nga ai. Dai majaw, dai ni English hku gaw sending mission nga i, sending church. I, anhte nawku hpung, anhte hkum jeng nan nawku htingnu re ai majaw, anhte nan shinggan de sa hkrum ai, sasana galaw ai ni rai ra ai, i, rai ra ai. Ya mi yet tsun sai, anhte dai ni shanu nga ai shingbyi shara, lai wa sai ten gaw Lewi ni na mare rai nga, ya dai ni gaw anhte Karai Kasang a shingbyi shara ngu shaloi, Karai Kasang a nawku hpung, nawku htingnu, nawku ai shara ngu ai shaloi, kaja ai ni mung du wa na re, n kaja ai ni mung du wa na re. Shingbyi shara gaw yawng hpe hkap la ra ai shara re. Kalang kalang anhte nawku hpung de, tsun ai, dai wa gaw mara nga ai, hpa n mai galaw ai, dai wa gaw n san seng ai, hpa n mai galaw ai. Anhte nawku hpung a tara hku na kalang kalang i, grai ja ja lang ai lam ni nga. Rai timung, Chyum mungga hku na gaw, nawku hpung ngu gaw machyi ai masha mung du wa na re, masha kaja mung du wa na re, gara zawn re masha mi rai rai, nawku hpung ngu gaw yawng hpe hkap tau la ai shara, yawng a shingbyi shara rai ra nga ai. Daw kaba 35, dai rai nga. Daw kaba 36 dai bai htawt ai shaloi, lam langai hpe ya tsun mayu. Dai gaw hpa re i nga, dai ni Israel myu sha ni hpe Karai Kasang gaw amyu langai ngu na lata da. Amyu langai dan hkrung na matu, lamu ga gade ahkyak ai, ngu hpe tsun nga. Dai lamu ga hpe gara hku hkang zing ra ai ngu hpe mung Karai Kasang dai gaw ladat jaw nga. Karai Kasang gaw asan sha tsun ai, lam langai sha tsun ai. Hpa tsun ai i nga yang, ya anhte lai wa sai Buk Hkawm Laika daw kaba 27 kaw, i ndai, num ma marai manga a lam hte seng na ngai kalang tsun sai, nanhte nkau dum na re i, Zelofa ngu ai wa a hta nga ai numsha marai manga rai nga. Yuda masha ni gaw kawa si yang, kasha ni lamu ga i shi a amwi lu ai, sali wunli matut hkam la lu. Ya ndai Zelofa ngu ai hta gaw, da, kasha n nga ai, numsha marai manga sha nga ai re majaw, Yuda masha ni gaw lamu ga n jaw ai ga rai nga ai. N jaw yang she numsha manga gaw Mawshe hte ndai salang kaba ni kaw sa na, "E, anhte Yuda htung kaw gaw, la kasha ni she lamu ga lu ai, anhte chye na ai. Rai timung, ya anhte Wa kaw gaw la kasha n nga ai, anhte num kasha marai manga sha nga ai re majaw, ndai lamu ga anhte hte n seng ai i?" Jaw na matu sa hpyi rai nga a hkaw hkang. Chyum laika gaw ba tsun ai, Karai Kasang gaw, ndai num kasha marai manga tsun ai jaw ai. Lamu ga garan ya. Rai timung, ya Yuda masha ni kaw gaw, Karai Kasang matsun da ai ga nga. Yuda masha ni a lamu ga masha a tsasam lata de n mai bang ai, n mai dut sha ai, tara rai nga. Rai timung, ya ndai num kasha manga gaw, Yuda masha ni a lamu ga jaw kau ai a marang e, lani mi ndai num kasha ni, kaga tsasam hte dinghku de rai yang, ndai lamu ga ni gaw shanhte a madu wa ni maga de lawm mat wa na re majaw da, anhte Yuda masha ni a lamu ga lani hte ni, lani hte ni grau na n mai yawm wa ai i, ngu na ga san kaba hpe san ai. Asan hta rai nga ai, num ni la la yang, i, shi de seng ai la mahkra gaw, i, la ni, i, madu ai. Ya Israel numsha ni mung, kaga makau kaw na tsasam la yang, shi gaw madu ai rai ni mahkra gaw, kaga tsasam de lawm mat na sha rai nga ai. Ya Karai Kasang gaw numsha ni hpe jaw ai gaw rai sa, ya lani mi dinghku shang na rai nga ai dai ni, gara hku galaw na rai? Karai Kasang gaw gara hku tsun ai? Karai Kasang gaw, nye a ga n dat nga ai, lamu ga n mai dut ai, n mai sit ai, masha a lata de n mai bang ai. Yehowa Karai Kasang gara hku tsun ai i, nga gara hku hparan ai nga, oke, rai sai. Ndai num kasha ni da, ndai num kasha ni, kaga amyu ni la yang, shanhte hte seng ai lamu ga kaga amyu de lawm mat na rit. Ndai num kasha ni mung ra ai la hpe la u ga da, ra ai la hpe la u ga. Rai timung da, daw kaba 36, daw kaji 6 kaw Karai Kasang hpa tsun ai i? Shanhte da, dai num kasha ni, tingnang ra ai la kaw wa mu ga, rai timung da, rai timung, tinang kaji kawa amyu matu ni hta kaga gale kaw hkum wa mu ga. La gaw nang kam ai lau. Rai timung, laga amyu gale kaw hkum wa mu ga, ngu ai shaloi, laga amyu hpe tsun ai hta, Karai Kasang gaw hpa tsun nga? Ngai hte makam n bung ai, Yuda makam n nga ai amyu kaw n mai wa ai. Dai rai nga, hpa majaw Karai Kasang dai hku tsun ai? Ndai lamu ga ngu gaw Karai Kasang jasan seng da ai shi a ga sadi lamu ga re ai majaw, ndai gaw kaga amyu ni shang wa yang, kaga n kam ai makam, san seng ai lamu ga, n san seng ai lamu ga mai byin wa. Karai Kasang a lamu ga, nat ni a lamu ga mai byin wa ai re majaw, Karai Kasang gaw kaga makam hte hkum kayau, dai san ai ga rai nga. Dai majaw, dai ni, anhte, ya anhte America mung du ai i, rai timung, anhte daw kanu mungdan de grai matut mahkai, matut na i, anhte buga hpung langai re majaw, i, anhte, o, ya, gade lata kaw mung anhte lamu ga dut sha, i, shabra kau, shayaw kau, i, Yuda htung da gaw, Yuda masha ni shada da dut sha pawng sha mai, ya anhte yawng chye ai hte maren, Yubili ngu ai shaning 50 ning du yang, mayet madu rai nga ai lata de anhte kalang mai n jaw ra, jaw ra, tsasam lata de n mai du mat wa ai, kata kaw sha nga taw nga ra, tsasam de du ai sai kaw na gaw bai wa na lam n nga. Dai majaw, lamu ga nga yang she, amyu grin ai, amyu grin na matu, lamu ga hpe makawp maga ra ai. Lamu ga hpe makawp maga na matu gaw, Yuda amyu sha ni, tinang hte htung, tinang hte makam bung ai hpe sha la ra ai yaw, dai rai nga. Yuda makam ngu gaw Yuda htung re, Yuda htung ngu gaw Yuda makam re, n mai ginhka ai. Karai Kasang a mahtai, dai re, dai majaw anhte Myen hku i, manyi de dabu, mahtan e, i, anhte n bung ai kan dang n mai hpa ai, ngu gaw, dai rai nga. Dai gaw anhte Bukawm laika daw kaba 35, 36 rai sai. Dai majaw Bukawm laika mahkra hpe ginchyum dat jang, daw kaji 1 kaw na 10, i, Karai Kasang yawng hpe shara jahkrat na zinlum la ai, organize galaw ai lam hpe anhte mu lu. Daw kaba 11 kaw na taw, daw kaba 25 du hkra gaw, Karai Kasang grai re na zinlum da, matsun da ai Israel myu sha ni dumbri dumbra re na, ga li ga law re ai lam hpe anhte mu lu ai. Disorganized. Dai daw kaba 26 kaw na daw kaba 36 kaw bai hti yu shaloi, Karai Kasang dumbri dumbra re ai Israel myu sha ni hpe kalang mi bai zinlum la ai, reorganize ngu ai pang i daw kaba masum, lam masum hpe mu lu ai. Dai gaw Bukawm laika ginchyum rai sai. Dai majaw Bukawm laika hpe yu ai shaloi, anhte hpa hpe mu lu na i, nga yang, ahkyak ai hku na, taw, Egutu kaw na shalawt dat ai Israel myu sha asak kaba sai, old generation ngu ga i, ban dingsa ni, yawng si htum mat ai rai timung, hpa hpe anhte mu lu i nga, ban dingsa ni yawng si ai rai timung, n si ai gaw Karai Kasang a matsing re. Dai hte maren shanhte ningbaw ni langai hpang langai, langai hpang langai, galai mat wa ai, si mat wa ai, n si ai gaw Karai Kasang a matsing rai nga ai. Chyum laika gaw dai re. Kalang kalang anhte dai ningbaw n nga mat jang, i, anhte n mai byin mat na zawn zawn, i, shi n nga mat jang, anhte matut na asak n mai hkrung mat na zawn zawn, anhte shadu chye. Karai Kasang a matsing masa npu gaw, shang lawm ai ni n ahkyak ai i ahkyak ai, ningbaw ni n ahkyak ai i ahkyak ai, rai timung, grau ahkyak ai gaw, gara ningbaw mi galai mat wa wa, gara masha mi galai mat wa wa, agrin nga ai gaw Karai Kasang a matsing re. Karai Kasang a matsing grin nga dingsa, Karai Kasang a amyu mung grin nga ai, ngu ai hpe Chyum laika gaw asan sha mu lu. Dai majaw ya hpang de anhte matut na hka ja na, Yawshu laika daw kaba 1 daw kaji 2, Chyum laika hpaw ai de hpa tsun ai i, nga yang, dai ga tsun ai. Nye shangun kasa Mawshe si mat sai, da. Yawshu hpe Karai Kasang tsun ai ga rai nga, "E, Yawshu e," da, "nye shangun kasa Mawshe si mat sai," da. Dai rai nna, da, Yawshu hpe Karai Kasang hpa tsun ai, "Hkring sa nu," ngu n tsun ai. Yawshu hpe Karai Kasang hpa tsun ai, "Rawt u," da, "rawt u. Moses, my servant, is dead. Now that therefore, stop," ngu n tsun ai, "Arise." Anhte langai hpra dai ni nawku hpung kaw shang lawm taw nga ai ni, woi awn ai ni n ahkyak ai i ahkyak ai, shang lawm ai ni n ahkyak ai i ahkyak ai, rai timung, anhte asan sha chye ra na gaw, Karai Kasang a matsing npu gaw re ai majaw, kadai lawm ting n lawm timung, Karai Kasang a matsing gaw matut na hkrung nga ai, dai re. Dai majaw, hpang jahtum hku na anhte ndai Africa kaw na Bedouin ngu ai i, ndai hpa nta nga ai, ndai teng hte sha, ginsum hte sha hkan nga nga ai i, Saipru chyang hkan e hkan nga ai Gypsy ni a mawmwi langai tsun re na ginchyum mayu. Dai gaw hpa rai i, nga yang, lai wa sai ten hta ndai Bedouin ni gaw, taw Saipru chyang kaw hkan nga ai, shi agyi hte agyi nga ai i, shi mare salang hte salang nga ai. Lani mi mare salang langai a, ndai shi mare kata de masha langai hprawng shang wa ai, da. Agyi wa tsun ai, "Nang hpa majaw hprawng shang wa ai?" ngu sai, "Ngai masha langai hpe sat kau hkrup sai, ngai hpe shingbyi shara jaw rit," ngu ai shaloi, agyi wa gaw, "E, rai sai, nye mare de shang wa rit, nye nta gaw nang mai shingbyi ai, nang hpe ngai ga sadi jaw ai, ngai gaw shingbyi nga dingsa na asak hpe kadai hkra lu na n re, dai gaw nye a ga sadi rai sai," ngu na shi nta shi mare gaw shingbyi na ahkang jaw ai. Dai ahkying gaw, nau nang htaw kaga mare kaw na ni garu kachyi re na, hkan nang hkan nang re yang, mayet ndai masha sat na hprawng pru wa ai, shingbyi nga ai mare de du wa ai da. Ndai agyi wa nta shawng de masha wunawng wa wa du wa na, ndai masha sat na hprawng ai wa hpe shaw shun ai da. Shaw shun na agyi wa hpa tsun ai i nga, nanhte shi a asak hpe n mai hkra sai. Shi hpe ndai gaw shingbyi na matu ngai ga sadi jaw sai. Shi a asak ngai sha madu ai. nanhte kadai n mai hkra ai, ngu na ndai masha shawa hpe tsun ai. Dai zawn shawa kaw na hpa tsun ai i nga, shawa ni gaw grai mau mat wa na, zim mat wa da. Dai rai timung, dai kaw na ndai woi awn ai wa langai gaw hpa tsun ai i nga, ya ndai masha sat na, na nta kaw nang shingbyi na shara jaw ta ai gaw, kadai hpe sat ai re nang chye i, ngu agyi wa hpang san ai ra. Agyi wa hpa n tsun ai ra. Tsun da nga, ndai myit san ai wa hpa tsun ai, shi sat ai masha gaw kaga n re ai, na kasha hpe sat na hprawng wa ai re, ngu tsun ai. Agyi wa chyami gaw, i, yawn ai zawn re na, hpa tsun ai i, nga. E, rai sai ya, shi, nye kasha hpe sat ai wa re, ya nye kasha n nga mat ai, nye kasha a shara kaw shi hpe ngai kasha hku na masat ai. Nye a arung rai mahkra hpe mung shi hpe ngai jaw na re. Dai re, tsawra ai nu wa ni, ya dai ni, anhte gaw yawng mara nga ai ni chyu re. Karai Kasang a kasha hpe sat ai mung, anhte rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw hpa tsun ai, nanhte mahkra gaw nye a dum nta masha ni rai nga ai da. Yawng a ntsa nanhte up lu na re da. Ngai lu ai lam mahkra mung madu ai gaw nanhte rai nga ai. Dai ni, hkinjawng kaba rai nga ai Madu Yesu Hkristu si ai a marang e anhte lawt lu ai, chyeju lu ai. Madu Yesu Hkristu gaw htani htana ahkrung nga ai re ai majaw, dai Madu hte nga nga dingsa, anhte gaw shim lum ai shara kaw shingbyi lu ai ni re, ngu ai, dai Madu a chyeju hpe myit dum let, dai ni anhte langai hpra Madu a sha ku hte rau sha shang wa ga, ngu na lajin mayu hku re, ngu grai chyeju kaba sai.